Mapholo. Ndikubizele apha nje kuba sifuna ukubuza uba uphi uMamZango. uMamZango umali Themba. hayi andazana noMamZango wami. Khona uphi uLithemba yena? Ngoba ngasabonakali nje. Hayi Lithemba lo okwayePhilip nalomgxuthile. Inobulandela umamakhe. Ulandela umamakhe? Utsho uthini bulandela umamakhe? Uyamazi uba uphi uMamZango Malandla? Hayi bomfazi, emamlihle. Utheni ngombuza kum? Ndikuva usithi nobulandela umamakhe. Ndizile kuwe ndazobuza uba uphi uMamZango. Uthe uphi wena? Khange undiphendule. He, yabani ngomazela phi? Wethu Mapholo. Ulithemba itshomi yakho. Ukho nto yaziyo mani. Hayi ngayamthethana noLithemba kuFacebook. Bazokwaziwa ngumadoda. Hayi okwamakazi ungamfaki.